Аҟәа ақалақь аҟны инхо иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи рыла ашьаус хацыркуп. Аҟәа аинрал Дбар ихьӡ зху амҩаҟны игылоу 1965 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Козмава Ҭемыр Владимир-иԥа ихатәы ҩны аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа имҩаԥыргоз аимдарақәа раан иԥшаан илган хкы-хкыла аџьаԥҳаны. Урҭ рылгара мҩаԥган атехникатә шәарҭадаразы аԥҟарақәа ирықәныҟәаны, насгьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҷыдалатәи агәыԥ аҟаза далахәны. Анаҩс имҩаԥгаз аекспертиза шьақәнаргылеит, атәылауаҩ Козмава иҟны иԥшааз аџьаԥҳаны зегьы зтехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, дара зегьы аибашьыга акатегориа иаҵанакуеит, ахархәаразы еибагоит, иԥшааз рыбжьара иҟан аибашьыга агранатақәа, амина, насгьы ақәылҵтәы техника аԥжәаразы аминартә ҟәацгақәа, агранатомиот ала ахысразы мыругақәа уҳәа хкы-хкыла еиуеиԥшым артҟәацгақәеи апатронақәеи. Атәылауаҩ Козмава инхарҭа аҭыԥ аҟны ацхыраагӡатә хыбра агәаҭараан анхамҩатә мазара иаҵанакуа аиашьыкқәа руак аҟны азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа иԥшааны еилыргеит аҵиаа ахылҵшьҭра змоу маҭәашьар. Акәалаԥқәа руак аҟны иҭан афҩы ҷыдеи ахәашьац ԥшшәы змаз амасса. Аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар иара убасгьы 14 еилаҳәара маҷ ргәылаԥсаны иҟан. Аҩбатәи акәалаԥ иҭан убасгьы еиуеиԥшым аилаҳәарақәа, насгьы хыхь зыӡбахә ҳәоу афҩы ҷыда змаз амаҭәашьар аҩыза ус баша акәалаԥ иҭаԥсан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан атәылауаҩ Козмаа иҩны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис шакәыз, иааизакны илгаз акапан иартәеит 680 грамм. Аҟәа ақалақьтә ӡбара аӡбамҭала атәылауаҩ Козмаа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Иара идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа ахымцабџьари хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар рымазаара. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аусбарҭа. Уи аԥхьа даанкылан убасгьы Аҟәа ақалақь аҟны инхоз 1976 шықәса рзы ииз Иванов Константин Едуард-иԥа, иара хаҭала иеимдараан идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар зҭаз апакетқәа. Аоперативтә усқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Ахаҵа иаанкылара аамҭазы апассаџьыр дицны машьынала дыҟан, иара азинхьчаҩцәа дааныркылеит Арӡынбеи аинрал Дбари рыхьӡ зху амҩақәа реихысырҭаҿы. Аекспертцәа шьақәдыргылеит иаанкылаз иҟны илгаз 90 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис шидырбалаз. Атәылауаҩ Иванов иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Изакәанымкәа, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара алагаҩагаразы. Иара хьырхәрас ҩымыз иқәҵаны дырбаандаҩуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.